Salut à tous, nous sommes le jeudi 6 août 2016. Nous avons un développement d'orage et ça va faire mon 25e orage vu qu'il va sûrement arriver ce soir. Et ils disent que ça va être un orage sûrement violent parce qu'on est en vigilance orange. Et on peut avoir de la grêle. Donc s'il y a du nouveau à propos du développement d'orage ou que l'orage il arrive plus tôt que prévu, je ferai les vidéos à ce moment-là. Mais regardez comme c'est immense quand même. On a l'impression un Arcus. Enfin je sais pas mais bah voici l'orage qui est en plein développement d'orage. Et je pense, j'espère pas qu'il va me passer à côté, mais franchement là j'ai l'impression que ça va être un orage sympa. Regardez-moi ce ciel menaçant là. On a l'impression même qu'il y a un Arcus. Oula.
Oula. Bon.